Dio, varda che la telecamera acesa, eh. Ma dai. Che è molto ripida. Ogni tanto manca il grip.